mazé fosai lottaiye, forda gorér, dhíla dórer, dostorhána bicar. Maiyafuainde sura kerat cíker, taalim gorér, miswak gorér. Maiyafuainde ruzar mosala cíkka de, alemor zoriya, toddol munafekor zoriya no. Alem no táile maiyafuain tura ekzono beggín zak zak óito, zora fua óito beggínottún. Beggínottún zora fua feçot óito, alem zodi no tákito Arkanot kemfot. Beggíne zora fua feçot óito, beça tái baade fet bazaita, zodi alem no tákito buli. Kiyá? Fottí de boyan sole né no sole? Aile Moulana Sulaiman sáb loi ekkán toratori óiye. Híyanore taniyore agagura niyói. Kintu aile íba loi hono karone samanno ekkán ki óiye? Matamati óiye. Kintu óito fare híyan ar biyadobi óiye. Híba ar boro. Híba ar elomot boro. Híba Cekul Hadis. Elomot boro. Sarimikkattú boro. Maçot boro. Kintu ar hono ekkán karone añí alem hísabe íbar loi hono ekkán toratori óiye, híyan bidiyor mazé tuli di félaiye ar zon. Dokot hoi félaiye, añí midiya nai buli dhari. Osubida nai, kintu alem loi, alem loi, Moulana Sulaiman sáb, Moulana Sulaiman Soyid sáb ziba asé, ziba maçot boyan gore, híba loi aloi, kintu toratori óit fare, matamati óit fare, kintu ekkán hotá mone rakíba, híbar kintu aziya Allar Baitullah dóijje, híba fura ummotor dhaibar, fura ummotor dhaibar, híba fura ummotor dhaibar, híba jonnotor dhaibar. Kibábe? Añí zeilla jihador boyan gorí, Moulana Sulaiman ó maçor mazé ummotore jihador boyan gore, Arkanor hotá. Hé hísabe añárar afon né ducmon? Matoó ká? Añárar afon. Tuáñra taniyore onno mikká bínno no nizaiba. Híba loi óito fare ale hono karone mosola mosolir bicoy matamati, moloile moloile maramari diye. Kintu híyan tuáñra hoi no fariba. Moloile moloile maramari dileyo kintu moloile honodin jahannamot nizaibolla ummotore cíyai no dibo. Tara tara maddome tara tara somadan goribo. Tara tara somadan goribo. Kintu gai Moulana Sulaiman sábore, Moulana Cofil Alom Azizire, Moulana Cohidullah Habibi sábore, Moulana Jubair sáb, zedún alem asé, Moulana Abdur Rohim sáb, Moulana Kobir sáb, zara maçot boyan gore, tarare añár fokkottún házar dóinnobad, cúkuriya, házar dua. Arkanot zariyo goriyum, eçiyo goriyum. Kiyá goriyum de? Tarar zoriya añí dekí Moulana Sulaiman sábor boyan maiyafuainde ehóno fúne. Rastattú añçi de baiccó, góre góre fúne, aleme fúne, awame fúne, maiyafuainde fúne. Moulana Sulaiman sábor boyan fúni bout fuain Arkanot jihad goitté giyé, subhanallah. Moulana Cohidullah Habibi sábor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Cofil Alom Azizi sábor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Jubair sábor, Moulana Rohimullah sábor, ín boro boro alem, añárar matár taj. Moulana Kobir sáb, héndilla Moulana Abdur Rohim sáb, damot borkatum, tarar boyan fúni, aró zedún alem ehóno maçot añáttu nam no aiyér, zedúne boyan gore, tarar boyan fúniyore aziya jihad ki zinis ummote buzí faijjé de. Arkanot zar, zaibálla redi óiye, noóile hone hoitó, jihad foroz, Arkanor mazé hátiyar dóribolla, ayat ín hone hoitó, alem no táito, hoto alemor hotá no dóijjo, aleme misá hoitó, ó Kiristanor dalal farhana, ó maiyafua munafek, tor zamai ki loiyot de íba Kiristan, naki lobi de íba Kiristan? Tor zonom ze bafe diye, tattú fusár lo, tor zonomor mazé bezal asé. Kiyá? Tui noóile alemore galali gorí no fatti. Kuranor ayatore búl dóri no fatti. Kuranore inkar no goitti. Tor biyar mazé bezal asé. Noóile feçor luwat bezal, noóile bafor óre bezal. Suza hotá. Rosulore galali goijjé ekzone. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore galali goijjé. Rosule hoódde, "Ya Rosulullah, onore sob somoi ite galali gore." Hoódde, "Itar zormot bezal asé." Zormot ki asé? Noóile honodin Rosulore galali no goittó. Gui hotá yián te fúinne, hotá yián hone fúinne? Ze hoiye munafek ite fúinne. Górot giyé na mukandor, "Fut, ki hobo?" Hoódde, "Matá hóraf." "Ki hobo, fut, bát há?" "No háiyum." Hoódde, "Fut, keén lage, tor ocánti ká, sokor faní ká, na mukandor ká?" Hoódde, "Matá hóraf." "Ki hoiye de?" Hoódde, "Muhámmode aijja bicí dhoóñr hotá hoiye añáre." "Keén hoiye?" Hoódde, "Ama, tui añáre ekkán hók hotá hoó. Añáre bafe sóiyi zonom diye?" Hoódde, "Tor zonom sóiyi diye dóile Muhámmode házar maincór muúntu añár zonomot bóle bezal asé." Sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor nobiye ki hoiyé añáre? Añár zonomot bóle bezal asé. Ó ma, añáre beci dhoóñr hotá hoiyé. Ma bóle hemmikká óiye. Ó ma hoó, añár hosúri asé, hoó de ó fut ói. Kiyá? Ó fut, tor baf accíl né, añí tor sasale fet bazailám. Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Ó fut, hók hotá hoiyé. Kiyá? Rosule hoói fare, yián zana diyé de, honódin zar zonomor mazé thík táke, zar feçor luwa thík táke, zar baf thík táke, zar ma thík táke, zar sóiyi zodi thík táke de, híte honódin alemor ain no duwaibo, galali no goríbo, Kuranor hádisor uldha zibonot no hoibo. Te dari rakíle burhá gat dile yó, maiyafua íba burhá gat diye dari rakíle yó, zodi alemor búl dóra táke de óile, zodi Kuranor ayator búl dóra de óile, buzá giyé de tar baf thík nái, noóile ma thík nái. Bái, guccá no óiba, onoráttu baf sai. Óite fare añáráre toluwar aibo, ziyól aibo, haça aibo, osubida nái. Morot ek din na ek din aibo mot. Kullu nafsin zaiqatul maut. Mot ek din na ek din aibo. Añí Kuranor ayator biccác gorí. Wa likulli ummatin ajal. Allah Kuranot hoiyé, ó moloi manúic ól, toró cima asé. Fottí ekzonor ummotor cima, ere ummotor bútore añí no goli. Toró cima. Fa iza jaa ajaluhum. Allah nize hoiyé Kuranot, zettót mazé Azrail aái zaiboi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Zettót mazé moot foóñsiba, Azrail foóñsiba. Hétun ek mikká, muk mikká fissá, hái maribár cúzuk no dibo, Allar Kuranor ayat. Toi moot to aibo ek din na ek din, moot ek din na ek din aibo. Bilaiye more, kuttaiye more, kuñire more, cíyale more, Moge more, Musolmane more, beggín more, mora foredde óile Musolman hísabe moriyum, mora foredde óile Hozorot Hamzar dóil, Hamza roziyallahu anhu, mora foredde óile Hozorot Umar roziyallahu anhu, mora foredde óile sóiyi zeilla asé yián hoi moriyum, kutta bilai mora fán no moriyum. Allah sóiyi kobul gorí louk, moron Allahumma amin. Hóde huzur, beggíne tuáñttú ká duk laiggé, beggínottú duk laiggé, alem, fottí alemor holiza laiggé. Tará hát dóile maikor mazé hoói no fare. Alem, fottí alemor ki laiggé? Holiza laiggé, tará hoçé hoói no fare. Maikot aiyóre, añár dóil dhak mari hoói no fare. Añár dóil dhak mari hoói no fare. Soya. Sona. Keén laiggé? Keén laiggé? Uñçor mazé rong di. Hé? Ibá hóde hóde, hóde añí Musolman. Keén laiggé? Ibáre dekíle burá manúic ugdúa. Keén lage? Ibáre zodi cehera dehe, burá nana dada, híba dé I love you no hoibo? No mato ká? Uzur uddá tái faribó né ibáre dekíle? Sóse tuáñra uçór mazé rong di, deliyar foódar sunnu di, hóde añí molor hotá no mani, 500 tikka di, Bormar maiyafuwa. Bormar córiyar bodmac. Hé? Bái, Allah añára beggúnore héndilla munafek mara maiyafuaindottún, héndilla munafek mara morotfuaindottún Allah añára ummotore hás gorí Ruáingga musolmanore Allah hefazot gorouk. Bolon Allahumma amin. Añí uggúa Kuranor ayat foijjí ba hoódi. Onora Kuranore biccác onora goró né? Sai Kuranore biccác goró de, át tulo sai. Allah añára beggúnore Kuran mote hayat foijjonto alemor mocuwara loi zibon háçaibálla toufik douk. Allahumma amin. Zibá boyan goríba goró. Óite fare, aidda ailla zaga yíano, Maulana Suleiman sáb aittáre, Maulana Cóhidullah sáb aittáre, Maulana Umar Faruk aittáre, Maulana Kobir sáb aittáre, Maulana Abdur Rohim sáb, Maulana Rohimullah sáb, Maulana Jubair sáb, aró zedún ulamaye keram ait fare, ze alem ó bouk goi ba zeçiyar bouk goi, hotá zin hoibo houk, kintu Kuranor hotá, Rosulor hotá, niyote funiba. Farim to incállah. Abar no bezar lage mane? Allah Kuranot hoiyé, Sura Sof, 28 nombor fara, 10 nombor ayat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya ayyuhallazina amanu, ó imandar, zará kolima foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah taráre hoór, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah hoódde, añí tuáñráre ekkán eén códori dahá diyum né, ze códorigán, ze bebcagán, ze hammán goríle sámne tuáñrár hañsé eén ekkán gozob, doca, azab aiyér, hé azabottún, gozobottún basi faribá. E gozob híin. Hoódde ki goittám? Ó Allah, gozob aibó, héntu basabar dóli ki goittám? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek lombor mazé añí Allah zuún hoiyí, iínoré biccác gor, otol ták. Yían mani Kuranor baáre no zas. Kuranor baáre no zas. Gozobottú basito mone hoilé ki mozin amol gor? Ki mozin amol gor? Onora hotá buzón né de? Gozobottú basito mone hoilé Allah ki dahá diyé? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ar Rosuloré iman an. Allah ar Rosuloré iman an. Ek lombor. Dui lombor óilde, wa tujahiduna fi sabilillah. Dui lombor mazé hoódde, ze Allar rastar mazé zetúne dhak mare, hétúne jihadolla bair ó. Subhanallah bolo. Howan óiye? Gozobottú basabar dóli hotá howan óiye? Howan? Ek lombor, Allah ar Rosulor iman. Dui lombor, jihad. Ek lombor, iman. Dui lombor, jihad. Héçe iman ainto óiye de héçe iman anor mazé Kuranore no maniyum, añí imandar, beiman né imandar? Híba de Kuranore inkar goilló, zibáye goríbo goró, híba imandar óibo né? Óibo né? Allah nize hoódde añáre iman an, híyan mani añáre iman an mani iman keéngorí aníba? Sura Fatiha óite loi Sura Nas foijjonto fottí ayatore biccác goríbar óde imandar. Íba nica gurok, gaza gurok, zibá ók, kintu Kuranore ki goré? Biccác goré. Tuáñra íbare munafek, kafer hoi no faribá. Kintu Kuranor 30 farar bútore uggwá ayat zodi no mane, hítare kafer buli gucóna di faribá. Híba ze forodar ayat no mane, añí dóri hoiyí forodar ayat. E forodar ayat no mane, híba imandar né beiman? Imandar né beiman? Allah nize cíya diye, Allah nize Rosulore ki hoiye? Forodar hotá Rosulore hoiye de náki añáráre hoiye de? Age hare hoiye? No mato ká? Age hare hoiye? Allah direct hoódde forodar hotá Rosulore. Keén hoiye? Ya ayyuhan nabiyyu, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Allah direct Rosulore hoódde, li azwajika, tuáñr bouwaindore hoódde, kul. Ki hoiye? Tuñí hoódde, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, tuñí hoódde tuáñr bibiyaindore, wa banatika, tuáñr maiyafuaindore, wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah hoódde Kuranot, Sura Ahzab, 59 nombor ayat, Allah nize hoódde, ó Rosul, tuñí hoódde tuáñr bibiyaindore, tuáñr zerfuaindore, fura ummotor, añár bonda ókkol maiyafuain, mumin maiyafuain, hare, zara imandar, tarare hoódde, zara zen matár sulótte nok foijjonto dhaki rake, hélla gorí hoor fine. Jilbab fore, Allah Rosulore direct hoiye. Rosule mainne né? Rosule bibiyaindore hoódde, aijja óite añí arekkán hotá hoi, saiyó. Hozorote Abdullah bin Umme Maktum roziyallahu anhu, añdá sahaba, ki sahaba? Añdá, añdá. Rosulor górot aicce. Salam diye, Rosule juab diye. Rosule hoódde bibiyaindore, añár uggwá meheman aiccé sahaba, tuáñra entu lori zogói. Ó Rosul, híba añdá no né? Ki hoiye? Rosule bibiyainde ki hoiye? Ó Rosul, híba añdá no né? Allah Rosule formar, ó amar adoror holizar bibiyain, ó bibi amar, añár Abdullah añdá, tuáñra añdá né? Híbaye no dekér, tuáñra dekódde no né? Forda goró, subhanallah bolen. Ki goró? Ki goró? Forda goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam bibiyain ottún foijjonto aijja zettún forda ayat nazil óiye, hénnan tuloti Allah Rosul bibiyaindore hoódde, tará zen honikka samne ar no za. Hozorote Umar roziyallahu anhu hoódde, ossó zodi aññí zodi hoói faittám, e hotágan forók gorí faittám, masi boiyé dé masi, maincór gammá masi no boiyé, mucá no boiyé. Héçe zodi ibá morotfua masi náki maiyafua masi, yían uddá forók gorí faittám, añár beçir gammá zodi morotfua masi bóli uddá aññí duuraitám. Keén gairot gorí hoiyé Hozorot Umar roziyallahu anhu. Yá, maiyafua zibáye hotá ziyán bidiyó diyé, cehérar uçór mazé rong di, cehéra dahá diyóre, yían ki fura maiyafuaindóre dóngco goríbolla hoiyé dé, náki Islam basai raibólla hoiyé dé? Maiyafuain niyalaibólla dawot der, Kuran no manibólla dawot der, moulovi alemor hotá no manibólla dawot der. Forda no goríbolla dawot der, sóori goríbolla dawot der, górot no táibolla dawot der, niyolibólla dawot der. Aró hoódde, اردو میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ کتنا اردو سکھایا، ایسا تتا اردو سے بات کریں گے آپ؟ ایسا اردو آپ کہاں سے سیکھا؟ استاد کون ہے آپ؟ آپ کا استاد کون ہے؟ کس نے سکھایا اردو؟ عالم سے بے ادبی کرنے کے لیے، علماء کرام سے، قرآن سے، اللہ سے، رسول سے بے ادبی کرنے کے لیے انگلش سیکھا، اردو سیکھا۔ آپ کی اردو سے، انگلش سے جنت نہیں ملے گا، جہنم ملے گا۔ ایسا اردو درکار نہیں ہے، ایسا اردو درکار نہیں ہے۔ صحیح سیکھا بولے، اگر صحیح اردو سیکھنا ہے، علماء کرام سے سیکھنا۔ جس نے علماء کرام کو استاد نہیں مانا، نائب رسول نہیں مانا، نائب رسول نہیں سمجھا، وہ ایماندار نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا۔ اس نے عالم بھی نہیں مانا، جس نے عالم نہیں مانا، یا اللہ کا رسول بھی نہیں مانا، انکار کیا رسول کو۔ جس نے عالم کو انکار کیا، اس نے رسول کو انکار کیا۔ جس نے رسول کو انکار کیا، وہ اللہ کو انکار کیا۔ دلیل کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اور ایک دلیل ہے، پھر لینا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول۔ اور لینا، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ اور حدیث دلیل لینا، لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق۔ اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا وعظ سننا جائز نہیں ہے، اس کا بیان سننا جائز نہیں ہے، جس کے زبان میں قرآن کا انکار ہے، حدیث کا انکار ہے، عالم کا انکار ہے، اس کا بات سننا، وعظ سننا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ Hé hísabe maiyafuaindór boyan tuáñra fúni no faribá. Hélla maiyafua, zibáye cehera dahá diyóre, hélla uggúa waz asé, uñçó rong di. Hélla uggúa waz asé, yián kiyólla hoiyé de aziya? Allar Rosul, Allah Kuranot ki hoiyé? Tuáñrattú zodi gozobottú basito só, azabottú basito só, ki goró? Ki goró? No mato ká? Hé? Ek lombor iman, ek lombor tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek lombor haror iman ana foribo? Hoó de añára Allar iman aní, Allar iman mani Kuranor iman. Harore iman mani Sura Fatiha nam tuloti loi Sura Nas foijjonto fura Kuranor bútore ayat beggúnore mana óde imandar. Hér bútore zodi uggúa no mana ayat, híba beiman. Hoó de huzur, beiman kene? Zibáye forodar ayatore no mane, híba Sura Ahzab 59 nombor ayat no mane, Sura Nuror 31, 30 nombor ayat no mane, aró ayat beci asé, Kuranor ayatore no mane, híba beiman. Zibáye alemore direct no laren goiye, híbattú abar iman ana foribo. Ek. Hé hísabe bái dui lomboror mazé, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah Kuranot hoódde, yar fore jihad gor, yar fore gozobottú, azabottú basito saile ki gor? Jihad gor. Mal edde jan za asé, ín ki gor? Jihad gor. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yáttu aró bála ham, ó Ruáingga, tuáñralla basibar rasta ar nái. Subhanallah bole. Hóde ziyán no goille gozob ki aibó hoi fare né? 9 bosóror mazé gozob ki ki aiccé ya? Kessú kiristan ói giyói, kessú maiyafuain kemé Amerika, Kanada zaiyóre boyan ki der? Ki der? Alem no laibo, Kuran no laibo, ayat no laibo, forda no laibo, beça no laibo, beçar hotá mano, ze maiyafuaye alem no laibo, forda foros no, hotá yián hoiye, hé maiyafua beçar átot zai, ar uggúa beça loi gúm zaliyo, híbattú kessú no laibo. Kiyá? Híba fordar ayat no mane, to guná mane híba? Mane né? Toi íba foros kene mane? Hé hísabe sábdan, zattar boyan no fúniba. Zattar boyan mani alemor hotá hoitó no. Ó maiyafua, íbar dóil boyan ki no goríba? No fúniba. Ó ma boinain, saiyó tuáñra, héndilla maiyafuaindor hotá fúni. Ó Farhanar dóil maiyafua, híba ze hoór, uidda muke, uñçor mazé rong di, cehera dá di, alemor hotár mazé, alem añáráre dóngco gorí félar, hotá yián biccác no goríba. Forda gorá no foribó, biccác no goríba. Forda foros no, biccác no goríba. Zodi biccác goró, ó Ruáingga ma boinain, duniyait táite jahannam baade honó rasta nái. Mogor dóil, kiristanor dóil, iman sára zagói, híba kiristanor dalal. Saiyó tuáñra abar beçar hotá no maniyóre baáriba. Hóde kiyá? Farhana huzure hoiyé de no né? Hon huzure? Farhana huzure hoiyé buli hoi, saiyó beçare eriyóre sóri zaibagói. Saiyó cehera dahá diba. Saiyó tuáñra yó uñçor mazé rong di deliyar fóuthar diyóre, tuáñra yó saiyó waz goittó zaiba. Bidiyó diba saiyó. Ek kuaror mazé céc ói zaibagói. Hóde huzur kiyá? Hóde maiyafuain hóde Farhanaye ki hoiyé? Maiyafua morotfua ek soman. Morotfua sóri goríba, maiyafua yó. No mato ká? Añí ekkán hotá hoilé honó háñciba né? Háñciba né? No háñciba de no né? Thík asé. Morotfua kemp 5or mazé fil asé né? Bol kélar fil. Héçe bóle bol kéla asé thíki. Hítattú mutani aiccé. Eddekké boi muti di félai. Faribó né no faribó? No mato ká? Híba morotfuain de fissá no tulé, muúntu tulé didi. Hái, maiyafua uggúa giyé. Híba faribó né? Muti faribó? Ó, hakku, hóra. Aiccá, rasta ibá asé Kutufalongor Musara bazarot. Kutufalong Musara bazar. Etorottú mutani aiccé. Besara fesák kere tuáin abar. Híte dur rasta hañsat boi muti faribó né no faribó? Faní no nái, dila bebohar goríbo, ticu bebohar goríbo. Faribó né no faribó? Faribó. Mutamuti muti faribó. Maiyafua uggúa to aiccé Musara bazaror mutani. Hé durot boi faribó rasta hañsat? Ó maiyafua Farhana, hé hísabe tuiyó mut. Muti de boi, hot tuli boi. Osubida nai. Sabar morotfuaye solbe, amiyó solbe. Mangulot do daháite solbe. Behaya, belaza, corom sára behaya maiyafua. Morotfuaye solbe. Accá, morotfuare diya, diya Allah kemota, hé maiyafuare diya. Morotfua uggúa hor muúntun adá fut tuli loi zagói, morot maiyafuattú 6 fut tula foré. Bái, haifor hotá hoiyé de no, soman odikar Allah no de, الرجال قوامون على النساء. Soman odikar maiyafuare no de, arekkán hoi. Ó maiyafua de morotfua bóle ek soman solodde. Farhana huzuror hotá fúniyóre beçi uggúa ki goijjé hoi fare né? Keén goijjé? Hé, ere bóle dahait aiyé de bóle raitta tala mare. Hélle eçiyó na, sur dahaitor dóre, siyór loi ki mari féla raitta? Doroza tala maijjé bóle, raitor 12ta baijjé bóle, mutani aiccé. Zamai hoódde óri, ekka sabi óde. Hoódde kiyólla? Hoódde uggúa mutani aiccé biçi. Hoódde ettar nomine tur biçi, mutani raái fare niki? Hoódde mutani aiccé. Sabi de, tuñí doroza kúli no uiththó. Kiyá? Doroza kúlibar fúañre noóile dahait góliba, noóile tuáñre nizaibói. Hélla óiye de na? Dóro bóle beça ba, noóile hoódde biçi mutani beci aiccé de, osubida nai, añár góror uore geranza asé, geranza ma fora asé na? Asé na? Beçi hoódde tor biçi geranza asé de usolot. Lamat to bera, lama, araiyot bóle bera ne, gór bóle sairát bera, horát bera, sairát bera to, araiyot bóle hót sára bera, derát bóle geranza. Hélla gór nai, kempot nai, beci bák endilla. Ottú kiyólla diyé de? Foóraibólla ar gorom batac, dhairek tel falaile zamela. Yá bóle tole tel falto, uore ki? Ek hát geranza. Bouwe hoódde, tuñí doroza kúli no faribá, tuáñttú mal asé de íba loi muti faribá. Keéngorí? Ain no goijjó. Agottú fúno, Zamai bou bole lodde. Toré diyé, óde Allah añáre diyé. Diyé, thík asé. Ebar fún. Ó Farhana huzur, fún ebar. Toré diyé Allah, morotfuare zeilla dibáre diyé bole. Keén diyé sa. Yá bole zamaiye hoódde thík asé, añí niyóriyum, bouwe hoódde, tuñí añár goddanor uore théng diyóre, geranzattú fiskol loi niyala dibo ti do. Ebar hotá no, mane hoódiri, to osubida ki? Yián córiyotor hotá abbere. Híta bole yá beçiwa niyóijje, accá beçir gaore tiyar guno buni? Bifotor mazé mutari aiccé dé, zan basa forer niyórile, dahate mare. Siyol dala no kúle, dorozattú no za, tíaiyóre bole beçiwa niyóijje ni, beçiwar goddanot théng diyóre hone. Beça tíaiyóre bole horgá tuli, hontú niyala diye. Niyala diyóre bole geranzar fottú espide mari diye dé, beçattú bole 3.5 hát dure giyé. Misá hotá. Accá, morotfuainde mutile ódottu dure fore. Giyói, mutiyóre, fore faní hóros, galat gora fore, zikká gora fore gorí, nette, raitor 2ta baijje bole bou hoódde, bondú, hoódde añáttu gó mutari aiccé. Ó bái, saman odikar, Farhana huzuror hotá fúniyóre saiyó, ó maa bóine tuáñre hamin goríba. Hotá fúno, moloi ókkol hotá biccác no goillé no goijjó né, yián fúno. Bouwottu bole mutari aiccé, raitor 2ta baijje. Hoódde bondú añáttu aiccé. Hoódde óri aile ki goríbi? Doroza kúl. Hé? Hoódde doroza kúl de bou ekká ranga mikká de bole. Hoódde toré bale beni zaibói. Baár kúle loror fam balla. Hoódde ki goittám? Hoódde tuáñr nái, añár fiçot tuli mutaiyé de. Hoódde no ki, bouwe de añáre ufar goijjé, tóile tui ur. Íte ar alu gula. E tatta Bombay alu gula gor, íte tóile beçi de. Saman odikar gorédde bole. Ki odikar? Saman odikar bisar gorédde bole. Bouwe hoór uththé. Tar gaor uththé, uthíyore, théngan goddanor uore diyóre, fótba bole muti der. Kiba? Ere niyalaibar kessú asé. Ere muti diye, muttur bojjore bek arga. Arga. Ó behaiya bái, fúno ebar. Mut arga to je. Beçaiye hoódde óri, tui ekká mut de, toré óiye de niyala diyóre, geranzattú hát dóri muti balla. Dóre beça. Tor dóri añáttu asé niki? Tor dóri añáttu asé niki? Tor íba niyala dibar os. Añáttu niyala dite cín nái. Añí zeilla fari éilla muti diyé, gat foijjé bek mut. Hoçé foijjé? Ó maiyafua, etolla Allah Kuranot hoiyé, zamai óibo hákem, zamai óibo dhaibar, zamaire ziyán di toré no di. Zamaiye ziyán fare yían tui no faribi. Hoódde zamaiye ekká muitte geranzattú aiyé mutiyum, har gat foribo. Honodin baáre zaibo né? Yá aiyó, ó bazi ó, hé hísafe, ó foradar bútore maa bóinain, zedún maa bóinain, onora kemfot asó, onorare zanai dir, saiyó, betolla maiyafuaindor waz fúni, betolla maiyafuaindor hotá fúniyóre, betolla morotfuar hotá fúniyóre, tuáñra alemor hotár fit diba, Kuranor hotár fit diba, soman odikar solto solto óile, ó zamai bou muitte faribo. Honodinó morotfuare maiyafua dile faribo né? Ói faribo né? Hé hísafe Allah hotá hoán óiye. Diyan, ek lombor iman, ek lombor iman, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله. Ek lombor iman, azi óite Sura Fatiha óite loi, Alhamdu Corif óite loi, Kuranor cúru óite loi, Sura Nasor céc ayat foijjonto, من الجنة والناس. Eddúr foijjonto fura Kuran maniba de, bouwore yó solaiba de, aleme zikká hoó, córiyot mozin, alemor loi beyadobi no goríyum. Añára oinno honó maiyafuar bídiyo bisai, honó morotfuar bídiyo bisai, Kuranor baáre, ayator baáre, alemor baáre, haine mariyum, Kuran moto 30 fara, fura ayat beggín maniyum, át tulo sai. Sóiyi to? Honó Farhana huzuror hotá dóriba né? Honó saiya abar honó morotfua, híba dari tók, tufi tók, zodi forda gorá foros no, alemor hotá mana foros no, sóori maiyafuainnoi morotfualle kuare gorí faribó, góttu niyala no foribó, héen zodi hoódde óile honó maniba né? Honó maniba né? Át tulo sai. Allah añára beggúnore, añára ulamaye kerame hotá zibábe sóiyi hoó, hébábe maniyóre, añára gumrár fótot no zai, sóiyi mozin solibólla, Kuran moto solibólla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añí ar 2 minit ekkán hotá hoói di abar. Añára beggín to waz fúnte aiccí, ki fúnte aiccí? Waz Fúno osubida nái. Alhamdulillah, fottí din boyan gorér. Kemfo yiánor mazé cók somoi aiyé, Maulana Cóhidul